muchísimo infino homo el Cataluna Esperanto Asocio rencontiĝis en Benica sin por que aktivula rencontiĝo por cerbumi pri ideojn pri aranĝojn por paroli pri la Cataluna Esperanta Kongreso que ni faras en decembro, alia Cataluna evento que ni faras en majo kaj kelkajn puntojn pri por internaj problemoj en Hispanio ni devis fari Valencia propran asocion, ĉar ĉi tie ni havas problemojn kun vi scias nia nacieco kaj ĉi tie Valencia Esperanto Asocio celas engrandiĝi kaj disvastigi Esperanton, fari eventojn, fari kursojn, prelegojn kaj internaciajn, partopreni en internaciajn renkontiĝojn, se eblas. Estis kunveno de aktivuloj, de esperantistoj? Yes, de Katalunio, Norta Katalunio. Kion ili faras? Ili parolas pri multaj projektoj kiujn ili volas fari por labori por ilia asocio. Kaj krom tio babilas, festumas. En Esperantio troviĝas tre diversspecaj homoj, kaj pri tio oni devus sin senti fiera. Ankaŭ oni diris ke ni devas havi respondon al demandoj kial vi parolas Esperanto se ĝi ne utilas, kaj do oni respondis ke Esperanto permesas pli profundajn homaj rilatojn. Kio estas la impreso de Polino en etoso tia? Impreso estas ege pozitivaj. Mi multe lernas rigardanta homoj, aŭskultanta, ĉar mi estas komencanto, do vidi tion etoso estas ege interesa por mi.